Right. Wah, ada ini. Ya teman-teman, Kayak ini naik airnya. kita coba di lubang yang berbeda lagi. Gue bilang kayak ada airnya. Ditarik kah? Sepertinya ditarik teman-teman. Ya, baru berapa detik kita taruh sudah ditarik ya. Oh, dilepas. Dilepas ya. Dia langsung kasih habis. Nampaknya Kau nggak bersahabat ya. Kemana lagi kakinya kan? babon kira-kira ini. Bagaimana pergerakan babon? Wah, gitu kalau menurut ketahuan. Ya. Kita lihat airnya bergoyang ya. Sepertinya ada belutnya nih ya. Ya. Kita pasang teman-teman. Sepertinya kita harus ganti mata pancing besok ya. Cari yang stainless. Oh, ditarik ya. Ditarik ya. Coba dia langsung lahap. Sudah tuh. Nggak kasih kau kesempatan. Ya teman-teman, sepertinya proses. Ya. Semoga ini berhasil teman-teman. Sudah. Yes. Babon. Kami anak Babon teman-teman. Kita lihat Hari Persatuan Pemancing Belut sekota Tarakan. babon. Nggak ada tempatnya. Yes, kita sudah dapat 2 belut. Namun ditaruh di mana kalau lepas? Ya, Terlalu banyak, lepas nanti. ya teman-teman. Salam satu hobi. Ya. Dalam waktu kurang lebih 7 menit kita mendapatkan 2 babon. Ini besar Ya, 2 babon. Mantap teman-teman. Ya, ini kalau di Sulawesi, tepatnya di Tanah Toraja, ini dikatakan lendong. Ya. Nah, lendong itu beragam juga teman-teman. Ada lendong juga yang lebih berbahaya daripada lendong yang kita lihat pada malam hari ini.